Kɛ lɛr kä malɛ yɛn nuɔri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Muɔcɛ ni kɛ tham. So jɛn bum ni jɛn kɛ jɛn la kɔŋ kɔn jakä banɛ show dan banɛ tuɔk kɛ jɛ. Muɔcɛ ni kɛ tham. Muɔcɛ ni kɛ tham. So banɛ show dan kulɛ tuɔk mi wi̱i̱ tham mi wee wä jɔl muɔcɛ ni kɛ tham. Taban news diaal, canɛ kɛ liŋ, kä ŋa̱cnɛ kɛ thank you for tham. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Agostino Philip Maker mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gwit mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ gɔaa nɔnɔ. Show dan kɛ next 2 weeks kɛ next 3 weeks mi wi̱i̱ Kuoth ɛ jakä wä gɔaa. Banɛ loc kä ta̱a̱ wal kä mi la ti ɣɔw kɛ thok Jalap ni kä ti ɣɔw kɛ thok English ni ma tɔt ma ba la mat kɛ thi̱n. Kɛ kui̱ kɔ tɛ tha̱a̱ŋ nath ti, tha̱a̱ŋ gan kɔn bɛ daw ti bä kä Northern Sudan daw thok Nuɛrä diɛn lɔŋ ku complain lɔŋ. Kɛn nɛnɛ thok Nuɛrä mi di̱i̱t mi daw yɛ lɔŋ kä kɛ go̱r kɛ ba kɛ liŋ wä ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Kä kɛ ŋuanä ti ca dap kä Sudan mi dan kä yi pi̱i̱th kä Sudan. Thok Nuɛrä diɛn dak ɛlɔ̱ŋ. So kä tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath ti go̱r kɛ ba ŋa̱c kɛ kɛn. Ɛn ɣöö mɛ ruac kɛ kɔn ɛ ruac nɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan kä tɛ̈r nɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. So White Army tɛ̈r ni cuɔ̱ɔ̱ŋ, White Army cɛ tɛ̈r ni baŋ. Thilɛ kuäär mi go̱r kɛ kɛn, tɛ̈r kɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn kä ɣöö thol kɛ mäckiɛn kä ca mäc gua̱n tɛ̈r cakɛ thol. Kä go̱r kɛ wun ni kuɔn ni gak kɔn ni wä thol kɛ mäc kɔn. Kä ca mäc tha̱a̱ŋ na cakɛ ca bul bakɛ thol kä mäc kɔn bakɛ bä thol. Ɛ nɛy ti cäk kɛ kɔn ti tɔ̱ cap ti ti mɔ dec mɔ ca ŋi̱eec. Cap ja̱a̱n kɛnɛ cap tɛ̈t tëë ca kuany. Kua mäc kɔn lɛ bä thol ɛ kɛn, kua kɔn lɛ buliŋ ɛ kɛn kɛ cɔal kɛ rɔ agwɛlɛk kɛ cɔal kɛ rɔ diɛn nɛnɛ. Ɛ bucok. Kä kɛn bi nɛy Nuɔrɛ bi nɛy mäc kiɛn thol kä Nuɔrɛ bikɛ ruac kɛ thok Nuɔrɛ. Those things kɛ kɛn tëë kɔn ɛ kuan ɛ look kɛ first kɛ kɛn tëë kɔn ɛ look kɔn kɛ ɛ jak kɔn kɔ banɛ ŋɛɛny. Ba kul naŋ kɛn i̱ wee ca wä gɛr kɛ dec ni wä dec ɛmɔ. Canɛ kɛ jiök wä yɛ dec dun kɛ wä dec dun ruacɛ kɛ thok kɛl. Kä kuɔ naath mayɛ naath, kä dec mayɛ nyin gan dec, mayɛ thuk mi ji̱ na wä thuk bɛ rɛc wä mac kɛ thuk cäŋ wä dec ni na mɔ wä na put wä na dɛɛp bɛ na wä par thuk yiër. Bɛ rɛc na wä mac. Ɛ kɛn tëë kɔn ɛ gak ɛ White Army kɛ dec, dee kulɛ no̱ŋ ni na duɔɔr kä wä dee ŋɔa dee duɔɔr bɛ kɔk na kä dee kulɛ sɛp ni na kuɛl mac ni na. Jɛn dee yɛ lo̱k kä Nasir kɛ dee mɛ mac na, kä ca mɛ nyin gan kä näk ɛ gaat kä mac ɛ män kä ni män kɛ ko̱r, kä ni gaat kɛ ko̱r, kä ku na thok ja̱a̱nä. So jɛn dee dan yɛ lo̱k kɛ. So tɔtɔ kɛ kɛn tëë kɔn i̱ tuɔk kɛ ko̱r kɛ ɣöö ni i̱ kä mi cɛ jɛɛl kuan kɛ guäth wanɛ thi̱n ko ca ni dee nuŋ ca dhɔaar gölä ti kua ca ni lɛ bä yaak kɛn kä mac kɛ mun ni nä kɛn kä guɛc kɛn ni ci ni ɛ gaat wec. So ɛnɔnɔ ɛ jɛn ɛ tɛ̈r kɛ ɛ White Army kä jɛn ba tɛ̈r ɛ White Army for life. Bɛ kɔn naŋ ni run kɛ bɛ kɔn naŋ ni run diaal. Ɛ jɛn an ban tɛ̈r ɛ jɛn ɔ kɛ ɣöö mi cia dee mi gɔaa, mi cɔal ɛ dee Sudan mi cia jɛ kɛ dee Junub Sudan mi cia rial kä mi no̱o̱ŋ ni thuk duëël bɛ nɛy bɛ ruac ci nɛy ɛ bi nhɔk. Kɔn White Army jɛn ɛ lo̱k kɛ White Army. Mɛ cäŋ walɛ mi kä jɛn an bi kɔn jakä ɣöö bɛ kɔn thuk kä South Sudan yɛn South Sudan ni. Cakɔ bi ka jɔw thi̱n, kɛ wunɛ ni canɛ jɛ tuɔ ɛn wunɛ ni banɛ tenɔ kä tuɔ yɛn. Cakɔ bi give up. Mi gui yɛn ciɛ wä White Army bɛ give up, ci nɛ bi give up. Cia runy ni di ya ben ti, cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal cäŋ ram mi kan nin. Kä second yɛn kɛ politician yɛn kɛ nɛ kɔn diaal. Without nɔ ni, yɛn dhɔl mi la yɛn kɛ ram kɛ dhɔl. So ca gat kɔn ni ŋuan ca kɛ yɛn kɛ dhɔl. Ba ram bɛ pär yɛn ba ji̱ ran a iwu kä cäŋ ci ran a iwu ba dhɔl pär bärä kä Juba lɔrä. Bä ben thi̱n ɛ ca dhɔl pär kɛ bärä kä Juba lɔrä. Bar kɛ na kä kap kɛ na te di mi. Tɔ diaal a tɔ kɛn ni kɔ la moc kɛ na ŋiɛny. Kɛ la moc kɛ na ŋiɛny. Breaking news cɛ rɛ mi cia liŋ kä tha̱a̱ŋ nɛni ŋuan ti ruac kä social media bä. Bä breaking news wä nɛni. Ca Paul Nɛŋ ca woc, and then ca Daw Atur Juŋ ca nöŋ. Jɛn lärɛ yɛ pan, pan nɛ jɛ mi cä ruac kɛ yɛ, bä yɛ nyɔk kɛ remind yɛ nuɔrä, ku la luɔc ni jɔw kä mi can duɔl lat, ku cuɔn duɔl a pal ni ruin. Cuɔn ni thuɔk cuɔn ni la pal ni ruin. Paul Nɛŋ mi danɛ ca jiö ci duɔl wi̱c, liɛŋɛ jɛ gɔaa. Mɛ ŋu mi no̱o̱ŋ ɣöö ba Paul Nɛŋ ba wuc. Yɛ nan in go̱o̱n ɣöö banɛ la wanɛ thi̱n. Ɛŋu mi no̱o̱ŋ ɣöö ba Paul Nɛŋ ba wuc. Paul Nɛŋ mi no̱o̱ŋ jɛ ɣöö ba wuc. Gua̱cdiɛn kɛnɛ Bol Mel. Paul Nɛŋ mi no̱o̱ŋ jɛ ba wuc, ɛ gua̱cdiɛn kɛnɛ Bol Mel. Gua̱cɛ kɛnɛ Bol Mel. Ɛ jɛ nan ci nɛ Bol Mel ti kɔn kua la bi lɛl garɛ Northern Bahr el Ghazal. Ca go̱o̱rɛ Bol Mel ni wä kumɛ puɔ̱nydɛ bi te ni kɛn thi̱n garɛ Northern Bahr el Ghazal. So jɛn ni Daw Atur Juŋ bä wur ba, ɛ wur Northern Bahr el Ghazal, ɛ wur Awil. Kɛn yal kɛ garɛ Malual Gɛr Nyaŋ kɛn yal. Ɛn wur yal ɛ Bol Mel kɛ jɛn Daw Atur Juŋ, kɛ tɔk kiɛn bi te thi̱n tɔ kɛ garɛ ti kɔn te ka Awil. So cɛ jiök, thank you, thank you, Jal KBL. A ban mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa. Ca lɛlɛ kɛn wunɛ ni ɛn Bol Mel. Ca Daw Atur Juŋ ca nɔŋ. Ca bi jiön Daw Atur Juŋ tëë cɛ lɛr kä kɔn, kä tëë kɔn ci bɛ cɛr mi ca kɛ liŋ kä tha̱a̱ŋ nath. Ŋa̱cnɛ kɛn yal ɛ nyin Daw Atur Juŋ tëë kɔn ni cɛ wä, tëë cɛ wä lɛr. Ŋa̱cnɛ kɛ rɛy nuɔrä, kä tëë kɔn cɛ bä lɛr mi wä luc ɛ Bahr el Ghazal. Ŋa̱cnɛ kɛ. Ca go̱r kɛ wä bä yɛ remind kɛ wä ni ram kä kɔn ŋa̱c kɛ. Kä cä bi blame ni naath kɛ ɣöö mëëdan ni jak yɛ kɛ ɣöö ba cuny rɛy nath. And then bɛ loc dhɔriɛn, bɛ kɔn bi study bɛ loc dhɔriɛn. Ɛmɛ tëë kɔn ni kɔn nuɔrɛ ɣöö la päl ni raan cuny rɛydan. Run banɛ kulɛ bä wi̱i̱ ram mëë cɛ kɔ ram kä canɛ päl cuny. Banɛ kɔ guic ni jɛn Daw Atur Juŋ kɛ mi nyɔɔr ɔ ben kä jɛ kä ko̱r. Kä ko̱r. Ɣöö la nööŋ kɛ ram ɔ bi ko̱r ɛ tɛɛr bi wä. Canɛ jɛ ŋa̱c ni kä Gatwec Mac mi ca nööŋ tuɔɔk na nä thi̱n kɛ 2013. Mi ca wur in cɔal lɛ Gatmɛ bä nööŋ kɛ 2014, Paul Malong tuɔɔk dee baba nööŋ kä Egypt tuɔɔk na nä kɛ 2014 kɛnɛ 2015 nä. Mi ca Gatmɛ bä gɛr tuɔɔk kɔn nööŋ raan tuɔɔk na bä nyɔk kɛ näk. And then mi ca Gatmɛ bä nyɔk kɛ nööŋ te di panyɛ. Ca Paul Nɛŋ nööŋ, cuɛ ko̱r bä tuɔɔk, ko̱r ca na bo̱o̱th thi̱n, ko̱r Nasir, ko̱r tuɔɔk jɛn Paul Nɛŋ, kɛnɛ wur in cɔal ɛ Gatmɛ Wulony. So ko̱r bɛ tɛ̈t bɛ ka̱m buɔ̱m, kä bɛ ja̱a̱ŋ kä Upper Nile bɛ ka̱m buɔ̱m. Ɛ mi lɛr kɛ Paul Nɛŋ nɔnɔ. Cɛ ku bɛ jiɛɛn kä Paul Nɛŋ ɛn te di pany cɛ ku luc kä Bahr el Ghazal. Ɛn te di pany kuanɛ ca̱r thi̱n kuanɛ jɛ gucɛ gɔaa kɔn yal ji̱ Bahr el Ghazal, lakin Gatmɛ raan Western Bahr. Go̱r kɛ ni ɣöö ba gaat Malual, Malual a Gɛr Nyaŋ, ilat a history kɛ bia liŋ nɛ run, bia wä jɛ run kɛnɛ moc lat ilat ni yɛ secret ni. Te di pany mi no̱o̱ŋ kɛ ni wur in cɔal a Daw Atur Juŋ. Kɛ ɣöö cikɛ thiec dec. Panɛ jɛ mëë ca ŋa̱c kɛn käp kɛ gaat nuɔɔrä mëë ci na bɛ raar kɛ jɛ ci ni rual kɛ jɛ gaat nuɔɔrä käp kɛ kɛ kä naŋ kä ko̱o̱r. Ca liŋ ɛ kɛn. Mɔ ca liŋ ɛ kɛn ɔ ɛn ja̱a̱ŋ ɔ ca ŋa̱c ɛ kɛn wun ni ɛn gaat nuɔɔrä wanɛ kɛ wä käpä. Bɛ cɛrɛ kɛ jɛ ni dan ni ca lar mi lar kɛ gaat nuɔɔrä wä yɛ käp kɛ wiakɛ. Bia duɔth lɛ wä jiɛ nhiam mi wia cop dhɔran. Nɔnɔ ca jiɛ kɛn ca ŋa̱c ɛ kɛn wä yes bɛ tuɔɔk. Ko gaat nuɔɔrä kɛ na cär kɛ ŋuɛnɛ nuɔɔrä cär kɛ kä li̱ŋkɛ. Ŋuɛnɛ nuɔɔrä kä män nuɔɔrä bɛ cuɔm kɛ gaatkiɛn cär kɛ kä li̱ŋkɛ. Ŋa̱ckɛ mi naan in te di pany i̱ ɣöö ko̱r yɛ cop wäni. Ŋa̱ckɛ jɛ ko̱r cɛ wä thul i̱ duelɛ. Cɛ wä kam mi ja̱a̱nä kɛnɛ nuɔɔr ca ku pay liŋ kɛ nuɔɔrä cɛ gɔaa amänä män. Amänä dɔɔŋ ca liŋ kɛn amänä dɔɔŋ di̱t ca liŋ kɛn ɣöö ko̱r ɛ kam ja̱a̱nä kɛnɛ nuɔɔrä. Cɛ lɛ go̱r ni ɣöö ca wen ɛnɛ ko̱r tɛkɛ nɛy ti nyieny kɛ na ti yɔal ɛ kum ni ɛ kam ja̱a̱nä kɛnɛ nuɔɔrä ca liŋ ma dɔŋ in te di. Ca liŋ piny kä ca liŋ ma raar ɛn wen ɛnɛ nɛy ti nyieny kɛ na kɛ ja̱a̱ŋ. So nyieny ni na kɛ ja̱a̱ŋ mɛnɛ dhɔl bä ca liŋ kɛn bä cɛ wä lɔcdiɛn bä kɛ kɛm ni kä cɛ wä lɔcdiɛn kä Jubɛ bä wen ɛnɛ ɛ kam nuɔrä kɛn ja̱a̱ŋ ca liŋ kɛn dhɔl kä Jubɛ. Ɛ ca liŋ kɛn dhɔl bä kä rɛy South Sudan kɛl i̱ wen ɛnɛ ɛ kam nuɔrä kɛn ja̱a̱ŋ cɛ lɛl ɛ go̱n ɛ kam kum. So ti yɛnɛ kɛ nuɔrä ɛn ti kɔn in lɛl ɛ di kɛ nuɔrä ɛn ti näk kɛ nuɔrä. Garä mëë cikɛ gua̱c mi kualɛ ben kä yɛ thi̱n garä mëë cikɛ gua̱c kɛ wädan ɛ wä Kiir. Ɛ jɛn kualɛ woc nɛ wur in cɔal ɛ Paul Nɛŋ, ca Paul Nɛŋ ca woc kɛ ɣöö cikɛ gua̱c kɛnɛ garä kɛnɛ group in an lat wun nɛ ɛn Bol Mɛl ɛn jɛn mɛ kuäär. Kä group la rɔ dee Bol Mel dee la kuäär ɛ jɛn group mɛ te Kiir. So cu group na rɔ Bol Mel cɛ dee la kuäär ɛ jɛn wuɔckɛ. Kɛ ɣöö mi ci buri kɛ Bol Mel cɛ bi la kuäär kä South Sudan ba yi woc. Nɛ Kiir bɛ yi woc kɛ ɣöö Kiir no̱o̱ŋ Bol Mel kɛ ɣöö Bol Mel bɛ la kuäär. Ɛn walɛ mi ci rɔɔdu bɛ jiäk kɛ go̱r ni nɛy ti kɔn la lo̱k kɛ Bol Mel go̱r ni kɛ. Bɛ Bol Mel kulɛ ka̱m kuäär. Go̱r ni nɛy ti kɔn lo̱k kɛ Bol Mel kä kɛn ja̱a̱ŋ bä ti kɔn ci dee mat kɛ Bol Mel bɛ kɛ kulɛ no̱o̱ŋ nhial kä bɛ kɛ woc kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱m mi bi ruac kɛ kɛ. So nɛy ti lo̱k kɛ Bol Mel ɛ kɛn kɔn kuɛl nɛn ti cɛ rɛy ci rɛy diɛn tɛ Paul Nɛŋ cɛ woc kɛ Paul Nɛŋ ci gua̱c. Kɛ mi jɛn derɛ wä maktaba Bol Mel mi yakul pen wä maktaba. Cɛ kɛ muc kɛ gua̱c jɛn in ca Paul Nɛŋ cir mi cɛ lar yɛ ca Paul Nɛŋ ca woc. Kä Paul Nɛŋ bä ti kɔ lar kɛ Bol kä dee Uganda. Ɛ jɛn an bi lan ɛ jɛn lo̱k kɛ jɛ Paul Nɛŋ. Ɛ Paul Nɛŋ dee South Sudan ɛ jɛn bi lan ɛ jɛn. Ɛ Bol Mel ɛ dee Uganda ɛ jɛn an bi te nhiam dee South Sudan ɛ mɛ cɛ lät. So ɛ kɛn ti kɔn in ci gar muc gua̱c. Ɛn yio̱ bab lar yɛn tɔtɔ. Ɛ rɛwdɛ min dɛdiɛn ɛn Ben Dawa Tur Juŋ ɛmɛ. Cuɔn jɛ guic cɛrɛ mi thilɛ plan. Tɛkɛ plan kä ɣöö ba gaat Bar Gadhɛl lap gaat a wil cɛ mi dan duɔl kɛ Mathiaŋ a nyɔr. Ba gaat a Bar Gadhɛl ba kɛ nyɔk kɛ duɔl ba kɛ wä dul ba kɛ dul ba na wä jiö cië ni ŋun a gat ŋun a gat ŋun a gat. Kɛ ɣöö koran cɛ ku ha ku pay ŋäc kɛn a kam nuɔrä kɛn a ja̱a̱ŋ. Ba na jiö ŋun a gat ŋun a gat ŋun a gat kɛn kɔn ba kuäär ba gaŋ kɛn kä Jubɛ. La cɔal kɛ dut bänyɛ kɛn. So go̱r kɛ wun ni ba rɔ nyɔk kɛ duɔl ba gat kɛ ŋuan ni kɛn ji̱ Bar Gadhɛl. Gat a wil ŋuan ni kɛn rɛ ja̱a̱n kɛn ja̱a̱ŋ ti ŋuan ni kɛn cɔal kɛ kɛ Chinese kɛn ja̱a̱ŋ ko Chinese ŋuan kɛ lɔŋ. Jɛn curin cɔal kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ni mɔ. Kä cɔal kɛ kɛ foolish majority. Kɛn cɔal kɛ kɛ foolish majority ko kɛn kɛ majority kä kɛ foolish. Any community tekɛ foolish majority. Any community kä kɔn diaal tekɛ foolish majority, but ci na la wä thi̱n ci kɔn wä rɛ gɔw nɛ lɔŋ. Canɛ nɛ kɔn la kueth ni ko bi na diɛn kueth cɛ gɔaa. Min dee lar yɛ a jɛ riɛt ɛmɔ ɛn wä mi no̱o̱ŋ wur in cɔal lɛ Dawa Tur Juŋ. Ɛ wä ba gaat Bar Gadhɛl ba kä wä recruit, gaat Northern Bar Gadhɛl ba kä wä recruit, ba kulɛ no̱o̱ŋ jɔw Dawa Tur Juŋ. And then bikɛ wä nyieny kɛ nuɔrɛ. Ko̱r ɛmɛ bi bene kä yɛn nuɔr liɛŋ a jɛ gɔaa. Ko̱r Dawa Tur Juŋ ɛmɛ. Ɛ ko̱r ma go̱o̱rɛ wun ɛ nɛ ɣä bia car thi̱n ɛ gɔaa. Ciɛ ko̱r mɛ ciɛ ko̱r Paul Nɛŋ. Yes, bɛ tekɛ bo̱o̱nä kɛ ɣöö Bol Mel ŋut ɛ thi̱n. Kä bɛ tekɛ ko̱r. But ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r banɛ ŋa̱c jɛn pek ko̱r, ɛ jɛn pek ko̱r na la cɔl ni nyiny naath. Kɛ ɣöö garɛ Bar Gadhɛl ŋa̱cnɛ kɛ gɔaa jɛn pek ko̱r la buɔt kɛ nyiny wun da̱ŋ rɛw. Cuɔrɛ jɛ naŋ ciɛ bia naŋ ciɛ kɛ peacefully, ciɛ ko̱r ti kɔ la tɛ̈r nɛ kɛ Bor, tɛ̈r nɛ kɛ garɛ Makal, no. Ŋa̱cnɛ jɛ wun ɛ nɛ ɛn ko̱r ɛmɛ banɛ tɛɛr kɛ garɛ Bar Gadhɛl ɛmɛ banɛ tɛɛr kɛ garɛ Malual Agiɛr Nyaŋ ti gaŋ kɛ Bol Mel ɛ kɛn ti ba Bol Mel bɛ gaŋ kuäärä. Ɛ jɛn ko̱r la liɛŋ ɛ mi la lat kɛ nɛ nɛ te ɣɔɔ kɛ Malual ɛ yɛn gaar. Jɛn kɛn ɛ cä bi jiön ni yɛ no̱ŋ ni yɛ wianä wun dɛɛŋ. Lakin jɛn ko̱r la liɛŋ ɛ mi la lat kɛ Malual ɛ yɛn gaar. Bia liŋ kä wianä dɛɛŋ. Mi wia bi wianä wun dɛɛŋ bia liŋ thi̱n la but ɛ Malual ɛ yɛn gaar. Malual jɛn Malual Agiɛr Nyaŋ mi la jiö Malual yɛn gaar. Bia wä liŋ thi̱n. Ko nɛnɛ ciɛ ko̱r mi bi la very simple. Yɛn bia guic pa yɛn wärä a thilɛ ŋu ben dɛ Dawa Tur Juŋ cärɛ mi la ben a diaal, no. Ben Dawa Tur Juŋ kä kɔn i̱ te raar män kɔn i̱ te rɛy. Go̱rɛ wu banɛ attention mi gɔaa banɛ jɛ pay thi̱n wu jɛn pek ko̱r. Cä jɛ bi lar kɛ lan nɛy ni kɔ la kueth jɛn pek ko̱r. Ciɛ ko̱r mi nyun nyun. Ciɛ ko̱r mi nyun nyun ko̱r ganɛ Bar Gadhɛl, ciɛ ko̱r mi nyun nyun ko̱r mi go̱o̱r wun ni bi rial kä gɔaa. Ko mac kɛ jɛ ciëndu kual kɛ kɛ kuaku kä dua̱c kɛ kɛ ji̱ cieŋ kä dhɔm kɛ naath kɛn kä dhɔm kɛ wunä kɛn. A jɛn ko̱r in jiääk kar nɛn ko̱r ɛmɛ ka wunä ko̱r ɛmɛ ci wunä rɔ gaŋ thi̱n nyieny ni naath thi̱n ni. Ko̱r ji̱ Bar Gadhɛl ɛ ko̱r mi jiääk mi cɛ ɛ ko̱r terrorist ni. Ciɛ ko̱r mi gɔaa mi dhil mɛr wee ko̱r ɛmɛ. Ɛ ca kɔ tɛr kɔ raan ciɛ ko̱r wä rɔ kɔ la nyieny ni ji̱n kɛ wut ni. Ɛ jɛn ɛ kualɛ jo̱o̱c mëëdan ko̱r ɛmɛ tëë kɔn ɛ wee. Ciɛ go̱o̱r kɛ banɛ jɛ li̱th nyuur ɛ dhɔran. Ciɛ go̱o̱r kɛ banɛ li̱th bakɛ ni jɔl ben kä kɔn. Ɛn ko̱r ɛmɛ ko̱r mi go̱o̱r wä nɛnɛ bi ja̱l ɛ kɔn. Bi wä nɛ kɔn banɛ te kɛ offensive canɛ bi te kɛ defensive. Cɛ lar yɛn ni kɛ last ni kɛ kɔr päth naŋ jɔk ti ci wä kɛ päth ŋuan ti ci wä ni mi tuɔɔk ko̱r. Cɛ jiök ko̱r ɛmɛ cɛ go̱o̱r kɛ banɛ te kɛ offensive. Cɛ go̱o̱r kɛ banɛ te kɛ defensive. Banɛ lat gaŋ nɛ Dhɔran, gaŋ nɛ Nasir, gaŋ nɛ Maiwut, gaŋ nɛ Lɔŋcop, gaŋ nɛ Pangak, gaŋ nɛ Bentiu, no. Ko̱r ɛmɛ go̱o̱r bi move ni kɔn. Bi jiɛn ni kɔn, banɛ wä kä kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛnɔ cam kɛ kɛn ɔ, banɛ wä cam kɛɛl kɛ kɛ. Ɛnɔ math kɛ kɛn ɔ, banɛ wä math kɛɛl kɛ kɛ. Ɛn ɔ la̱r kɛ kɛn ɔ banɛ wä la̱r kɛɛl ɛ kɛ ci bi te ni kɔn ɛ Nathɛr mënɛ jɛ pal kɛ bɛ. Ɛ Nathɛr mënɛ jɛ pal kɛ kä mënɛ nyuur thi̱n ɛ go̱r kɛ nyi nɛ go̱r kɛ Nathɛr kɛ mɛ kɛ nyuur thi̱n nɛ go̱r ɛ Pangak kɛ nyuur thi̱n mi go̱r kɛ Bentiu kɛ nɛ nyuur thi̱n. Lɛ̈nɛ lɛ wä nɛ gua̱th nɛ kiɛn. Lɛ̈nɛ lɛ wä nɛ gua̱th nɛ kiɛn ma gua̱n te manɛ kiɛn thi̱n ko̱n nööŋ nööŋ kɛ kɔn kɛ ri di thi raan man kä thi raan gua̱n mi te jɛ kɛɛr guäth ko̱o̱r. Ji̱n ti kɛ muɔɔr guäth ko̱o̱r ci ko̱o̱r cɛ bi gɔaa kɛ ji̱ ko̱o̱r mi tëë rɛy gan la go̱o̱r bi gal lɛ jɔlɔ kɛ wuɔ̱c bi ŋu jɔlɔ lɛl ko̱o̱r mɔ jɛn ko̱o̱r mi ɣa̱a̱m kɔn. Ko̱r mɛ banɛ tɛɛr kɛ jɛ ja̱ŋ ɛ wänɛ kɔn kä manɛ kiɛn kɛnɛ gua̱nɛ kiɛn gua̱n te manɛ kiɛn thi̱n kä te gua̱nɛ kiɛn thi̱n jɛn ko̱r mi gɔaa. Mɛ cä la̱r yɛ mɛ ɛ jɛn ko̱r bi gɔaa ni jɛn. Ko̱r mi wanɛ jɛ wä kapɛ puc ɛ puc ɛ puc ɛ cupɛ puɔ̱ny nɛ ja̱ŋ. Ɛ bi dhɔr bɛ gɔaa. But ko̱r mi liɛp nɛ ni jɛ bɛ kul ben manɛ kɔn mi kul ben wi̱i̱n kɔn a yoo ca na nɛ kɛnɛ gaat. Ciɛ gaat kɔn mɛ barkɛ ku ja̱a̱n ni kɔn barkɛ kɛ rɛ ja̱a̱n mi nan canɛ kɛ wä jɛ ja̱a̱ŋ. Canɛ kɛ wä da̱a̱n dhorkiɛn ko̱r mɛ det kiɛn kɛ det kɔn. Mɛ ɣɔ̱kiɛn kɛ ɣɔ̱k kɔn. Ɛŋu nak ŋu dee rɔ kɛ buɔth ɔ? Ɛ räŋ tɛkɛ bɛl. Ɛ räŋ tɛkɛ bɛl. Ɛ räŋ ɛmɛ lat kɔn ɛmɛ tɛkɛ bɛl. Ɛ räŋ tɛkɛ ɣɔ̱k. Ɛ räŋ tɛkɛ det. Ɛ räŋ te ɣöö yɛl thi̱n. Ɛŋu mi go̱r kɔn ɛ dhɔran, ɛ dhɔran thi̱n mi canɛ ka̱m raar thi̱n. Ɛ dhɔran ka̱n lɛ pur walɛ. Wanɛ guey ci na pur thi̱n nuɔ̱ɔ̱r wal kɛ mi la luɔth kɛ jɛ. Ɛ ɣöö la wɛɛkɛ bi na bur wä na kui̱ ja̱a̱n ɛ wa bɛl wä nööŋ kui̱ ja̱a̱n la jɛ ina. Bi na but bi ba mut kap. Tɛkɛ ɣɔk ti wa nööŋ ku ja̱a̱n kä tɛkɛ bɛli wa nööŋ ku ja̱a̱n la wä na ba kä wä naŋ nyin ku ja̱a̱n ba kä nööŋ ja̱a̱n luɔth kɛ kɔn ja̱a̱n. Ko la wä na kɔn ci ben kɛn. Lakin ko̱r mɛ can bɛ pac yet ni panyɛ mɛ ca bä ŋi̱i̱ni kɔn ɛ SPLM mɛ dualɛ mɛ ca bä ŋi̱i̱ni kɔn ɛ mɛ la go̱r ni wä kɔn bi ben raan kä kɔn ɛ jɛn ko̱r in jiɛ. Ko dualɛ. Ko ji̱n nɛ bɛ jɔlɔ kɛ liɛp. Te ɣɔk UN cɛ kɔn lel ŋu? UN jɛ nɛ ci kɔn ko. Kä UN jɛ yuɔth kɛ tayar cɛ kɔn lel ŋu? Bä dual nɛ tɛkɛ UN mɛ bi na wä käp. Tɛ kuar kɔn ti ba näk kä Jubɛ ɛn kuar kɔn cakɛ bi na. Mä ka̱n ɛ nyieny kɛ jɛ ɛn ja̱ŋ. Mä ka̱n ɛ nyieny kɛ jɛ ɛn ja̱ŋ cakɛ bi luny kuar kɔn. Nɛ kua̱r lat kɔn kɛ ti ca yɛn ti nɛ kua̱r lat kɛ ca yɛn nɛ cap ti kɔn ca yɛn cap ti kɔn ti rɛy kälä. Mä ka̱n ɛ nyieny kɛ jɛ ɛn ja̱ŋ ka̱n ɛ cop ni dho̱rɛ kɛ cakɛ bi luny nɛ kɔn. Ka yɛ cäŋ ba yɛn kä 24/7. Ëë ci UN ben pan, ëë ci AU ben pan bä na bä luny. Ëë thilɛ kɛl cäŋ ɛ kɛl. Cɛ kɛ dee mɛ luny. Bɛ kä luny nɛ mɛ nɛn mɛ tieth dee nɛ Bol Mel mi cɛ tieth nɛ nɛ Bol Mel kɛnɛ Kiir a tieth nɛ nɛ kɛnɛ cop nɛ kä kɛ nɛ kä dhorkiɛn. A jɛ ran ba kɔn ba nɛ kɔn ba kulɛ jiök a rɛy nɛnɛ cɛ tieth ɛ kuc. Lakin mi lat kɔn ni jɛ kɛ lɛp lɔrä yey ba kɛ luny ɛ UN ɛ ba na ji̱ lɛ condemn ɛ UN ɛ ba na käp ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ba kɔn loth thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ bi kɔn bɛ luä. Jɛ lar yɛ gɔaa gaat marä kä nyiee marä kä gaat kä gaat dä marä thilɛ UN mɛ bi kɔn bɛ luä mɛ bi kɔn muc kɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ ka̱n ɛ buɔ̱m. Thilɛ world mɛ bi kɔn muc kɛ dɛy mɛ ka̱n ɛ buɔ̱m kä yio̱k kɔn lɛ kɔn kɛ ti ca kɔn mi lo̱ŋ kɛn ɛn piny inan tɛkɛ kua. Kä kɛn tɛkɛ kua ɛŋuan ɛ go̱r ni kua raadiɛn. Ŋuan ɛ go̱r ni kua kä Liŋli̱th kä jɛn ca mɛ kua kɔn kä ŋuan ɛ go̱r kua kä Liŋli̱th kä jɛn tɛkɛ kua ja̱ŋ. Ɛŋu pal nɛ jɛ mi̱eth bɛ tekɛ na duel gɔɔ tɔ̱ɔ̱c kɛ lɛt kɛ tekɛ kɛ ɣɔk yal kɛ ni ɣɔk kiɛn ma ŋa̱a̱r ma ŋa̱a̱r ma ŋa̱a̱r kɛn kä kɔn ɛŋu canɛ kɛ ma ŋa̱a̱r ɛŋu canɛ ciɛr kɛɛl ɔ. Ɛŋu mi dual kɛ kɔn kä ɣöö banɛ duun ɛ wä naŋ ja̱ŋ. Mi dual kɛ kɔn kä ɣöö banɛ wä ciɛɛr kɔn ma ŋa̱a̱r ɛmɔ kɛ jɛ kɛɛl ja̱ŋ ɔŋu. Ma det banɛ kɛ wä cam det kɛɛl kɛ ma ɣɔk banɛ kɛ wä cam ɣɔk kɛɛl. Ɛŋu mi lip kɔn ɛ? Ɛŋu mi lip kɔn ɛ? Nɔnɔ ɛ kac kä kɔn ɛ dual kä wun ɛ duun ɛ ŋu ca naŋ kä mi naŋ ɛ nyin kɔn. Mä ma yɛ nyin kɔn waŋ ɛ nyin kɔn banɛ nyin kɛ wä naŋ bɛ kul ŋa̱c wä bɛc jɛ ɛn buɔth banɛ te thi̱n kɔn diaal. Ɛ buɔth ŋu mä näk kɔn kä riäŋ na kui̱ kɛl ma ji̱ la bum rɔ ji̱n wur bi ŋa̱c nɔ riäŋ kɛ jɛ ram ba kɔk wä nyɔr kɛ ji̱ bia nyɔr yɛn jɛ kɛl. Ŋu ca nɛ nyɔr dɛ South Sudan nɔ. Ɛ liɛm nɛ bɛ ben nɛ kä kɔn nɛ kä area nɛ kɔn ɛ bɛ kɔn jɔ muk ji̱ ban kul dee cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ ŋu mä go̱r kɔn. Ɛ cuɔ̱ŋ ŋu kɛ mä go̱r kɔn. Cuɔ̱ŋ ŋu kɛ ma bi kɔn li̱i̱p kɔn White Army, kɔn White Army cuɔ̱ŋ li̱i̱p kɔn mɔ ba bä kam kɔn kɛ tëër rɔ. Thilɛ cuɔ̱ŋ ma kam kɛ ji̱ tëër ni, thilɛ freedom ma kam kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ freedom ma kam kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lɛ kɛ tëër. Jɛ lar yɛn ji̱ wɔ yɛn White Army ni. Thilɛ freedom ma ba no̱ŋ ji̱ raar kɔn ji̱ raar te 20 years bakɔ yɛ luɔk kɛ wä mi ji̱ na te bo̱o̱r bakɔ yɛ luɔk kɛ mi cam kɛ bakɔ mi tɔk lɔŋ ba luɔŋ, lakin ɛn kuɛn inan derɛ cam jɛn nɛ yɛ kɛɛl. Ɛn kuɛn nan in bia cam jɛn nɛ yɛ kɛɛl nɛ wänɔ. Ɛn pi̱i̱ ti kɔn in bia math kɛn nɛ yɛ kɛɛl wänɔ. Bɛ lar yɛ walɛ mɛ kɔn in ciaŋ cä ŋɔaŋ kɛ lär yɛ kɛ secret kɛ piny. Bi jiök yɛn ti diaal ti tekɛ nɛ wänɔ mɔ cikɛ te nɔnɔ. Canɛ bi go̱r nɛ nyin nɔnɔ cäŋ nɛn ti kɔn nɛy ti kɔn nɛn ti ko̱o̱r kä Africa kɛɛliw. La tɛɛr ni tɛkɛ gua̱a̱th nan in te nyin kum ti la wi̱i̱ kɔm wi̱i̱ ni jɛ wi̱i̱ jum bi kä ŋa̱ ŋa̱r nyin kum bi tha̱a̱ŋ nyin naŋ ti gɔw bi naŋ ti nyin jɛ bi kuan. Ɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ ko̱r. Ko̱r ca la no̱o̱ŋ ni jɛ ɛ biɛ li̱p ɛ bä bä ŋa̱r ɛ dhɔru ŋa̱r no̱o̱ŋ. Mi ciɛ ŋa̱c ko̱r ɛ wan biɛ pal jɛn wan biɛ lɛ mi wi̱c jum jɔwdɛ. Bɛ kul ŋa̱c wä bɛ jɛ. Kuäŋ kuan tɛɛr mi nyi̱i̱ŋ kɛ ji̱ wänɛ mɛ bi jɔk lɛ wä guäl biɛ lɛ pal jɛ nhiam mi gua̱a̱k kuɛl te nhiam wä te mi lä nhiam thɔŋ biɛ pal jɛ nhiam bi wä guäl bi wä jɔwdɛ. Biɛ lɛ wä päth jɔwdɛ kɛ biɛ lɛ päth gäk kɛ biɛ lɛ päth kuc cuëëc kɛ biɛ päth kuc caam. A jɛn ko̱r nɔnɔ. Muɔ̱yɛ ŋa jiɛ, thank you, muɔ̱yɛ ŋa kɛ like, thank you, Nyaruac. Thank you, muɔ̱yɛ kɛ like, thank you, Nyaruac Ruac, thank you, Nyamar. Muɔ̱yɛ ŋa kɛ like. Muɔ̱yɛ ŋa kɛ like, kä kuɛ share. A jiɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Ɛn wun ɛnɛ kɔn ni ti cɔal inuɔrä ti. Ko̱r ɛmɛ dadal ɛmɛ mɛ lɛl dadal bi pua̱ny ni kɔn bɛ pal bin pua̱ny ni kɔn dadal. Cɛ gɔaa kɛ kɔn. Cɛ jɛn ko̱r a tɛr kɛ nuɔrä mi dan. Nuɔrä wal kä la wän ɛ jɛn kɛ ja̱ŋ ci la ben ɛ ja̱ŋ kä jɛ. Nuɔrɛ wal kä ci la ben ni ja̱ŋ kä jɛ, wä ni jɛn kä ja̱ŋ. Nuɔrɛ wal kä ci la ben ni pa̱r kä jɛ, wä ni jɛn kä pa̱r. Nuɔrɛ wal kä ci la ben ni tɛt kä jɛ, wä ni jɛn kä tɛt. Mëë ca lɛl ɛ wur cɔal, mëë ca lɛl ɛ wur dan cɔal, guan kuɔth cɔal ma kuany tur. Cɛ nɛn. Mëë cɛ päl ɛn babur, babur bia kä lɛl ŋu. Ɛ babur bi na wä yiëth kɛ ba kä jɔl. Babur gua̱diɛn yɛn thi̱n. Lakin mi cia guic ɛn wä nɛnɛ, mi cia guic ɛn thi̱n ɛ tu. Bi rɔ moc kɛ duɔ̱p bä diɛn. Ci la ni kui̱ kɛl. Ci bi niɛn kɔn liɛth ni ɣöö ɣɛy, ba dɛ bab ni ti̱ti̱. Mi ciɛ ku ɣöö kɔn dɛ bab ni kui̱ mi. Kuanɛ pal ni kui̱ kɛ ɣöö thi̱n, lan ɣöö kui̱ kärɛ kɛ ɣöö thi̱n. A jɛn ko̱r nɔ. A jɛn ko̱r nɔnɔ. Ko̱r ɛ tɛɛr kɛ mɛ a survival. Mɛ tɛɛr kɔn mɛ te di panyɛ a survival. Kɔn cuɔl a bɔnɛ ɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn, bi Kuoth ben piny, bi Kuoth kɔn luɔ. Mɛ la lar yɛn i̱ ciaŋ wunä Kuoth luɔ̱n ram bum. Kuoth cɛ luɔ̱n ram mɛ wik. Cäŋɛ nɛ Muthɛ mëë ka̱m kɛ jɛ kuäärɛ wä bumɛ. Ɛ wä mëë yak a i̱ wä lo̱wɛ jɛ. Gakɛ kɛ lɔc jɛ mäni mëë cɛ raan wänä. Ɛ buɔ̱m kä jɛ Muthɛ mëë ka̱m kɛ nɛ jɛ kuäärɛ Kuoth. Kä kuany kɛ nɛ jɛ Kuoth ɛ buɔ̱m kä wä jɛn bumɛ. Ma nyuan bä ca dee ka̱m kuäär ɛ Kuoth. The same thing David ɛ wur ko̱o̱r. The same thing Saul kɛ wun ɛ ko̱o̱r. Kuoth cɛ raan la käm ɛ buɔ̱m, ram mä nyuan cɛ käm buɔ̱m. Jɛn dee la̱r yɛn nɔnɔ. Ram mi guäth, mi guäth jɛ la ka̱m kɛ buɔ̱m Kuoth. Kɔn can ni Mɛrkɛ mɛ ka̱m kɛ jɛ buɔ̱m Kuoth mɛ naŋ ni buɔ̱m. Ma yɛ kɛ bo̱. Mi kui̱ny yɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Yɛ kɛ bo̱ ma dhɔr in cɔal i̱ diɛt mi cɔal, diɛt mi cɔal, diɛt mɛ Germany, kɛ bum ni German lɔŋ. Cɛ kɛ bo̱ chemical weapon. Cɛ bo̱ ma ŋu, cɛ bo̱ ma cɔal nɛ kɔn dhɔr mɛ cɔal Japan. Cɛ kɛ bo̱ chemical weapon mi cɛ ɣel ni nyi ŋuɔn yɛ kɛ na. Ɛ Mɛrkɛ mɛ nɛn mɛ. Mɛ kulɛ bi kua luɔth ni jɛ na luɔth kɛ jɛ wä kɛ tɛ chemical weapon. Mi yɛ bo̱ cieŋ dan gua̱th cɔ kiɛn kɛn a diɛn. Kɛ ɣöö bi bum ni ji̱ raan thil ram la ruac kɛ ji̱. Lakin mä ji̱n nyuɔn ba ji̱ ji̱ duɔ̱c. Kɛ ɣöö wiee kɛ ji̱ bi tha̱a̱ŋ na kulɛ dual. Nyuɔn la duac kɛ jɛ kɛ ɣöö nɛy ti kɔn in buɔ̱m buɔ̱m bi kulɛ dual. Jɛn la li̱ŋ ram mä nyuɔn la kɔn li̱ŋ ni rɛy na ba duɔ̱c na kɛ ɣöö bi na kulɛ dual. A jɛn ta̱a̱ na ni mi na ni te wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cuɔ la buɔ̱n ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ kɔn bɛ luä. Ɛ ba kɔn luä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ mäc ɛ rɔm. Ɛ nyin kɔn banɛ kɛ jiɛn ɛ piny nan nan ɛ munda nan banɛ kɛ jiɛn ɛ thi̱n. Ɛ kɛl ni ɛ lar yɛn nɔnɔ. Go̱o̱rɛ lar go̱o̱rɛ car mi gɔaa kä yɛn elders ni nuɔ̱ɔ̱rä mä yɛn ŋuan ni nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱rɛ car mi gɔaa. Mi ɣöö banɛ kɛ jiɛ ɛ nyin kɔn ni pua̱ny ni kɔn canɛ kɛ bi wä jiɛ raar. Jiɛ la juɔc yɛn i̱ ciaŋ ko̱rɛ mɛ bɛ thuɔ̱k pua̱ny ni kɔn kɔn ni yɛ ti kɔn generation mɛ bi yɛ thuk kɔn ciɛ bi thuk bi thuk gaat kɔn gaat kɔn thil ŋa̱c kɛ kɛ. Gat kɔn te pa̱ny mɛ cäŋ mɛ tekɛ gɛ ran thim ŋäc kɛn kɛ kui̱ ko̱r mɛ. La jiök ni ji̱ ŋu mɛ nyieeny kɛ naath. Ko̱ ja̱ŋ cɛ propaganda mi cɛ ka̱m kɔn wä nuäärä kɛn i̱ di jiɛ. Cɛ lar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nuäärä ko̱ raan mi go̱rɛ wä ben i̱ jɔl kɛ destroy. La dee wä ŋa̱ mɛ ram mi jiɛ. La dee wä ŋa̱ mɛ ram mi jiɛ. Mi ruac kɛ cieŋ mi ci da̱k kɛn ɛ wur bɛ. Kɛn da̱a̱r rɛw ruac ni kɛ. Bi ciek bä lan wä wur mɛ. Tɛkɛ ti jiɛ di tekɛ jɛ. Wur mɛ thim lɛl ɛ nɛnɛ. Cɛ ŋä luɔk ɛ nɛnɛ. Wur mɛ cɛ gat ti. Wur mɛ cɛ mɛ lɛl bä lan kuɛn nyin kɛn ciek. Bi wur bi kuɛn nyin kɛn ciek mɛ thim lɛl ɛ nɛnɛ. Kuɛ ram mɛ ni defense. Kuɛ ram mɛ ni duundɛ. Cikɛ dee mär jiök mi di bɛ jɔc ciek wala ɛ wut tɛkɛ cuɔ̱ŋ ɛ puc. Wala ɛ ŋɛn cɛ ti jiɛ cɛ kɛ la̱t ɛ puc. Ɛ ciek mɔ ciek mi very honest mi ciɛ jɛ. Ciek mi very honest ɛ ciek mi yɛ jɛ lat ni wä ŋɛn duɔrɛ duɔrɛ puc cɛ duɔr duir. Kä mi wur mi honest jiök bi gaar ɛ duɔrɛ duɔrɛ puc cɛ ciek mɔ cɛ duɔr duɔr. Ɛ wur mi very honest kä dakɛ. Bi wä jiɛk kueer ram ɛ kueer dee kueer ram ɛ kueer dee kui̱ wä di go̱r ram ɛ ni kui̱ dee bi gɔaa ni jɛn. Ɛ jɛn kualɛ ril den yɛ cäät. Cäät kä wä nɛ kɛw. Kɛw puɔ̱ny nɛ cä lar lar yɛn i̱ ciaŋ wur i̱ ca̱r thi̱n. I̱ cal ma lar yɛ mɛ. Yɛn i̱ kɔn yɛn gisi̱thni ma yɛn i̱ kɔn yɛn pastor ma i̱ kɔn yɛn caap ma yɛn ŋuɛnä. Wur i̱ cäät ɛmɛ la ca̱r thi̱n. Cäät ɛmɛ la lar yɛ mɛ. Wur la nyuɔr thi̱n. Ɛ la la car jɛ cäät ɛmɛ ca lar yɛn tɔak lot ni luŋu. Tëë jiɔ cäŋ i̱ dan tɛɛk ɛ kɛw. Ɛn kɛw puɔ̱nydɛ kɛnɛ kuac. Ɛ kuac tɛ gaatkɛ ti luethɛ. Kuac tɛ gaatkɛ ti luethɛ. Luethɛ gaatkɛ ɛn kuac. Tɛ gaat ti luethɛ ɛn kuac. Gaatkɛ pany ɛn kuac. Tɛ ɛn diɛl tɛ gaatkɛ ti luethɛ bä. Ɛn diɛl tɛ gaatkɛ ti luethɛ bä. Mɔ cikɛ wä röm mɔ ɛn diɛl tëë mi̱th ko camɛ juac ko bɛ gaatkɛ wä lueth. Ɛn puɔ̱ny nɛ kuac go̱o̱rɛ nɛ puɔ̱ny riɛŋ mɛ bɛ jiɛ ri̱ŋ mɛ bɛ jiɛ bɛ kulɛ cam bɛ gaatkɛ wä lueth. Cu ŋu tëëdi. Cukɛ röm. Cuɛ kuac puɔ̱ny nɛ cuɛ ŋoc, cuɛ ŋoc, cuɛ ŋoc, cuɛ ŋoc ɛn diɛl. Cu ɛn diɛl wiɛ rɛ̈r piny. Ɛn diɛl cɔɔl ɛ Kuoth, Kuoth guɔ̱ɔ̱r di̱t luäŋä. Ɛŋä ca cam. Cam ɛ diɛl mɛmɛ. Ɛŋä ca cam ɛ kuac ɛmɛ. Rɛɛ piny Kuoth guɔ̱ɔ̱r di̱t ɛŋä ca cam ɛ kuac. Ɛ kuac ɛ Kuoth guɔ̱ɔ̱r di̱t nä. Kä mi ɛŋä kɛ̈w ɛmɛ. Jɛ cam ɛ Kuoth bä gaatkɛ wä lueth. Ɛn diɛl ɛ Kuoth guɔ̱ɔ̱r di̱t nä. Cuŋä jakä bä gaatkɛ ba̱ny piny lap rɛt. Nɛnɛ bɛ ŋä cam ɛ ley mɛ bä gaatkɛ ba̱ny piny lap rɛt Kuoth guɔ̱ɔ̱r di̱t nä. Tëë thiec ɛn a Kuoth dee luɔ̱n ɛ ŋa̱diɛn. Tëë thiec mi gɔaa Kuoth dee luɔ̱n ɛ ŋa̱diɛn. Kä cakɛ jɛn kɛn diaal kä nhɔɔkɛ kɛn diaal. Cakɛ jɛn ɛn diɛl ca jɛn. Kä ɛn kɛw ca jɛn Kuoth. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Mi liɛŋ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Duɔ̱ɔ̱r tɛɛr ram mi te yɔr kä mi liɛŋ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Ka dirɛ ka yɛ gäm inan ka Messenger ka yɛ gäm i̱ bara muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Mi liɛŋ ŋä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham ka Messenger ka yɛ gäm. Mi liɛŋ ŋä gɔ̱a̱rɛ yes. Ko ya sometime la gä dirɛ la gä show. Mɛn ŋä muc kɛ tham bɛ yɛn. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Gɔ̱a̱rɛ yes mi liɛŋ ŋä. Cä duɔth kɛ like 10 minutes. Gɔ̱a̱rɛ yes mi liɛŋ ŋä. Go̱o̱nɛ yes mi liɛŋ ŋä bɛ kulɛ thuc can. Gɔ̱a̱rɛ yes muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Kä gɔ̱a̱rɛ yes mi liɛŋ ŋä. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham kä gɔ̱a̱rɛ yes. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham kä gɔ̱a̱rɛ yes. Gɔ̱a̱rɛ yes mi liɛŋ kä mi cia liŋ gɔ̱a̱rɛ no ko dee nyɔk a gaat dee. Okay, mi cɛ gɔaa lɔŋ. Moses Kɔŋ cɛ gɔaa lɔŋ. Yes, thank you. Nyabuɔm, thank you so much. What guy, thank you so much. Ɛnɔnɔ ci kɛɛw puɔ̱nydɛ jiök Kuoth ɛ rɛt kɛ kɛ ca bäny piny. Kä ɛn kuac but ɛ Kuoth guɔ̱n dee rɛt kä bä ɛ kɛ ci li̱w. Guɛy jɛ gɔaa ca lɛ la̱k yɛmɛ. Kuoth nhɔɔk kɛ da̱rɛ wä thil ram mi lo̱o̱k kɛ. But cɛ ram mɔ buc kɛ power ɛ mɛ bɛ car thi̱n kä wä bɛ ŋath leny. Ɛn kuac ɛn kɛ̈w puɔ̱nydɛ cɛ muc kɛ ciöt i̱ wet wet ti nyin gɔw ti cɛw ciɛw ti cäŋ dɔny ɛ jɛ ɛn piny da̱rɛ nyɔk kuäl. Cɛ muc kɛ pual mä pual la liŋ a pual ni kɛw wä. Cɛ muc kɛ pual mä mɔ number one mi leny in a diaal kɛ pual ɛn kɛw. So leny kɛ leny diaal kɛ pual ɛn kɛw mi yɛr yuth ni ni bu mëë wä ba cop ɛn kɛw. So ɛn guäth ɛmɔ ci kɛw cɛ wuur cɛ power cɛ use. Ci kuac ci power cɛ use. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ kɔn da̱a̱ power ɛ kɔn pärkɛ. Raan ci la bunɛ nɛ ŋi̱th ɛmɛ tëë ji̱ mɛ leny kɛ jɛ ram mi dɛdiɛn. Ŋi̱th mɛ tëë ji̱ mɛ ca ji̱ leny radiɛn. A cäŋ cɛ wä ni tuŋ path ram mɔ cɛ ji̱ leny. Ti mi leny ni ji̱. A cäŋ ram te kä America mi leny jɛ ca ram te kä South Sudan, te ram te kä America mi leny jɛ ca ram te kä South Sudan, kä leny kɛ ram, kä leny kɛ ca ram te kä Africa. Kä tɛkɛ ram mi te kä America leny ram mi te kä Africa car mi sometime. Ɛ Kuoth cɛ ram a ka̱m car ɛ kɛnɛ muckɛ. Mucku mi cikɛ yuth lap ji̱n. Cɛ duŋ kuɔth ɛ duŋdu ji̱n. Ji̱ Nuäär mucku ti kɔn ca ka̱m ji̱ Kuoth kɛ car ɔ kä ɣöö Nuäär ɛ bɛ exist ɛ bɛ tek. Mi cikɛ yuth ɛ duŋdu cɛ duŋ kuɔth. Mi wi̱i̱ ja̱ŋ, ja̱ŋ ko̱ pal ɛ Kuoth ɛ käm ni ŋä Nuäär. Ɛ Nuäär ɛ dhɔr ɛmɛ jɛ cam ɛ Nuäär ci ri̱i̱t bä Nuäär dua̱c piny. Ɛ jɛn ja̱ŋ Kuoth guɔ̱ɔ̱r di̱n ɛ jɛ cam ɛ South Sudan cɛ rɛ kɛ mɛ cam ɛ ɣöö yɛl bi gaat kä diaal gɔ̱a̱r. Bi gaat kä tek ɛ gɔaa Kuoth guɔ̱ɔ̱r di̱n ɛ Nuäär ɛ jɛ juɔc ɛ jɛ dua̱c ni piny. Ɛ ja̱ŋ ɛnɔ Nuäär thilɛ mɛ bɛ jiɛm ɛ gaatkɛ. Bikɛ la rɛn bikɛ ja̱l wi̱c carä. Ɛn bi mi̱th ni gaatkä. From 2013 mi ruac kɔn jɛn tɛ thi̱n nɔ ja̱ŋ palɛ. Tekɛ lueek kuth ni palkɛ thi̱n Kuoth käm ni kɔ Nuäärä. Kä na̱k kɔ Nuäärä. Ɛ Nuäärä Kuoth guɔ̱ɔ̱r di̱i̱ndä käm ni ŋä ja̱ŋ. Cɛ dee mɛr ben. Banɛ yuth ni power an kɔn Nuäärä min tekɛ kɔn. Mi ca̱r cɛ ka̱m kɔn Kuoth. Mi la power la juɔc kɛnɛ ja̱ŋ mi la wee kɔn kɛ ja̱ŋ mi la jiɛc ni tactic la jiɛc ni cie manɛ kɔn tactic dan mi la jiɛc ni cie manɛ kɔn wä kɛn kɛ ja̱ŋ jɛ ni banɛ yuth. Canɛ bi use tactic dualä mɛmɛ ɛ jɛ jɔɔr rɔɔdɛ kɛ benɛ canɛ bi use ni jɛ. Tactic mɛ canɛ pa jiɛ woc ni jɛ. Tactic canɛ jiɛ from 80s, from 1980s ɛ benɛ kä 2024 woc ni jɛ. 2025 ɛmɛ banɛ kɛ tactic gua̱n ɛ kɔn tëë wal tëë la wä ni kɛn. Kä jɛ luɔth kɛ kɔn ɛ Juudh diaal kɛ ɣöö bo̱r kɛ Nuäär mi jiɛn cupä kä ji̱. Thimɛ pälɛ jɛ luɔth kɛ kɔn kä luɔth kɛn ɛ White Army kɛ White Army wɛɛkɛ wänä jɛn kä ji̱ cɛ lip ni ji̱. White Army wänä jɛn kä ji̱ cɛ lip ni ji̱. Canɛ believe ni kɛ nyuur ɛn ja̱a̱ŋ bikɛ ben ɛ yɛn nyuɔrɛ ɛ kɛ politic ba wä lɛr nyuɔrɛ, no, no, no. Wanɛ guäthdɛ ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ wanɛ ciënɛ wanɛ jɛ riɔp. Bɛ bɛy dɛ kulɛ jiɛ. Ko̱mi luɔth kɛ ni kɔn ja̱ŋ wä dala wä ni kɔn. Jɛ luɔth kɛ kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cäŋɛ ni America mɛ cɛ la lip ni na dhɔrɛ. Ɛ bi na bi nyieny jɛ dhɔl a wee kä ji̱ ni dhɔru cɛ lip ni ji̱ bi ben mi kua luth ni America mɛ cɛ lip ni ji̱ bi ben America mɛ. America mɛ cɛ liŋ cia gaat bi wä ni jɛn kä ji̱. Bi kuäär kɛ wä ci America mɛ cop. Bi kuäär kɛ wä ci America mɛ jɛ cop. Cɛ lip ni ji̱ nyuurä. The same thing kä British ca lip ni nyuurä kɛn bi ben bi British ni bikɛ ben kä bi na ben ba ikɔ lip ni wee go̱r ni go̱r ti thi̱n. Jɛn kua luth ni America mɛ ko bɛ ji̱ wä käp ni go̱r ti thi̱n. Bɛ ji̱ wä nɔ ni go̱r ti thi̱n. Bɛ ji̱ wä lät kä duɔ̱n ni go̱r ti thi̱n päl wä bɛ lip ni wä bi ben kä jɛ. No. A jɛn ta̱a̱ wur te wur ci lip ni wun ni kä kɔn bä canɛ ku län gar ni yan ben kä Western world canɛ wä kä Australia wä Canada. Ɛŋa mi dee yio̱w ben kä ji̱ duel mi kiri wä lät ni ɛŋa dɛŋ mi ruac jɛ bäri lät tani pany ci yio̱w dee ben mär ben ŋä duel bi yio̱w ben ni te yio̱w liɛp ni kɛ ba jɛ kä ŋä ba ŋä moc kɛ yio̱w ba ŋä jɛ kä yio̱w ɛ kum America mɛ kum America mɛ cɛ ni dee mi moc yio̱w. Wi̱i̱ kɛ la̱t ɛ yio̱w lat ji̱n wä ni ji̱n wi̱i̱ go̱o̱l la̱t ɛ ji̱n wi̱i̱ kɛ bi la̱t wä go̱o̱r bi na jiök go̱o̱l la̱t. Banɛ wä lät kɔn diɛ ban lät ci dee mɛ liep tɔ̱ yɛ ŋän ba ŋä moc yio̱w ɛ kum America mɛ kä ba ŋä moc kɛ kuän ɛ kum America mɛ ba moc kɛ wäl ɛ kum America mɛ. Rar ya warɛga ni kɛ nɛn mɛ yi burɛ kulɛ cieŋ kä welfare ɔ mɔ ji̱n cieŋ ni welfare ɔ. Cia bɛy dɛ nɛn warɛga ti kula bi bɛ thany ŋo̱o̱ jiök ji̱ larɛ ji̱n disable larɛ ci la luäŋ larɛ ti̱nɛ warɛga ti bɛy bɛy ti karɛ nɛn ŋuanɛ wä bi wä ni ji̱ lät kɛ tetdu. Ɛ ŋuc kä yan lään kɛ Western world ɛ ŋɔa läri kɛ ji̱n ca lät ni kɛ kä ji̱. Kä wec lär ni jɛ kä ca lät ni ji̱ kä wec. Ɛŋu mi dual kɛ kɔn kä wä nɛnɛ bi jiɛn kɔn bi wä ni kɔn gua̱n tɛ̈r ci ben gua̱n tɛ̈r kɔn. Bi wä ni kɔn gua̱n tɛ̈r ci ben gua̱n tɛ̈r kɔn. Thil gua̱n tɛ̈r banɛ nyɔk liɛp ba lip bɛ kɔn bɛ bo̱ bɛ na jɔlä kɛ bo̱ ni dhɔrɛ cualä mɛni bɛ na bo̱ dhɔrɛ cualä mɛni ëë thokɔ mɛni nyin kɔn thilɛ kɔn cuɔnɛ kɛ lat. Nyin kɔn min thilɛ kɛ kɔn cuɔnɛ kɛ lat banɛ kɛ jiɛn kɛ jɛ. Nyin kɔn min thilɛ kɛ kɔn lan lɛ tekɛ secret. Mi thi kɔn wä kap ni jɛ kɛ lɔ jan lan ni jɛ thil jɛ ni tuc lakin banɛ rial kä lan ni min an tekɛ kɔn min tekɛ kɔn yuɔth ni jɛ min thilɛ kɛ banɛ lɛ wä jɛ. Lan ni jɛ min an tekɛ kɔn pal ni jɛ. Min an thil kɛ kɔn pal ni jɛ yuɔth ni min tekɛ kɔn. Min tekɛ kɔn cäŋ ɛ döl ci ta̱a̱ la bum in la bo̱o̱ Palestine ni kɛnɛ gaat Israel. Min tekɛ kɔn yuɔth ni jɛ. Min tekɛ kɔn yuɔth ni jɛ. Pal ni politic kä ɣöö ŋa mɛ wala yɛ honorable. Cual ni kɛ horrible from today. Ɛ honorable ɛ kɔn cual ni kɛ horrible. Cual ni kɛ ŋa mɛ honorable. Cɛ cop ni kɛ politic no. Kärɛ wä tuŋ path. Tɛn mɛ piny kɔn kɛɛl. Kɛ horrible ɛn ti kɔn ti kɛ honorable. From today banɛ kɛ cɔl ɛ horrible ti kɛ honorable. Ko guar banɛ kɛ la thok yɛn horrible. Kɔn ci nɛ horrible ci nɛ go̱r go̱r nɛ honor, honor bi nɛ bɛ honor kɔn. Banɛ jɛ honor kɔn ŋa mɛ honor. Cɛ dollar rɛy nuɔrä kä da dollar rɛy nuɔrä banɛ jɛ kul honor. Ko honorable is a honor. Somebody who can be honored. Mi ba honor gɔaa ba luɔth ram mɔ. Ca lɛl jɛ honorable lɔrɛ honorable ŋu lɔrɛ sakit kä thil mi leti. Kä thil mi ci lɛl kä na jay dɛ honor na lɔrɛ. Min dee lar yɛ wun nɛ this time. Tanɛ kɛ secret kä wun nɛ. Tanɛ kɛ secret kä wun nɛ lɛl nɛ jɛ nɛ. Ɛn wä ba thuɔk kä kɔn cɛ bi cuk kä gar kɔn. Lɛl nɛ jɛ nɛ ba thuɔk kä kɔn cɛ bi kɔn. Jɛn dee lar yɛn nɔ yɛn wä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lɛl nɛ jɛ nɛ bɛ thuɔ̱k kä kɔn cɛ bi cuk kä gaat kɔn. Raan ci guic ni wä nɛnɛ ba bɛ thuk na ŋunä tɛkɛ nɛy ti ba thuk kɛ nɔ bi ɛ thuk kɔn. Mɛ ben bɛ kɛ wur in cual ɛ wur in cual Dawa Tur Juŋɛ rial nɛ rɔ̱ kɛ gɔaa. Lɛl nɛ jɛ ko̱r ban lɛ kap ni jɛ. Ban lɛ kap ni ko̱r ci bilɛ ben ni ko̱r kä kɔn. Tɛɛkɛ ram mi wuɔyɛ bia päläkä. Tɛɛkɛ ram mi wuɔyɛ ko̱r mɔ cikɛ jɔɔyɛ ni. Ɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn i̱ kɛn ni kɛ nuɔ̱ɔ̱rä tɔ la wuɔyɛ kɛ. So cuɔ̱ŋɛ kä wuɔyɛ. Bia pälä kä yɛ nuɔ̱ɔ̱rä ram ɛ jɛ ga̱a̱ raar for good. Kä jɛ kɔ block. Cɛ rɔɔdɛ bi lɛ nyɔk kɛ ben. So again ko cɛ rɔ bi nyɔk kɛ gɔ̱a̱r den tɔaŋ ber ko̱r kɛ den tɔaŋ wer ko̱r kɛ cu wä ko̱r. Ni ta̱a̱ thi̱n ɛ ko̱r thilɛ ko̱r diɛn mi leny ko̱r ta̱a̱ thi̱n. Thilɛ ko̱r mi bi ŋä pär jiɔ ji̱n berɛ i̱ wä thi̱n kä ta̱a̱ ko̱r. Ji̱n ɛ ji̱n ciek mi go̱o̱n i̱ ko̱r an kɔn ji̱ kɔn da̱a̱r ɔ ji̱n ciek mɔ. La̱rä jɛ ko̱ yɛn a i̱ gɔ̱rä mar thɔ̱ɔ̱ni nan i̱ wuɔc ji̱. Mi ko̱r an kɔn da̱a̱r ɔ bɛ ciek ko̱r a bɛ ciek ko̱r a kɔn nyan nath yɔ̱ŋ mi ciek go̱o̱r. Ko̱ mi go̱o̱r i̱ puɔ̱ny nɛ mi yɛ bɛy bä thil ŋa mɛc kɛlɛ. Dee dɛ bä nyieny bä kɛ ko̱r la nyieny kɛ wur kɛn ciek. Cɛ mɛc kɛlɛ. Kɛ ko̱r wurä kɛn ciek ko̱r mi very easy. Luaŋä jɛ ŋuɔ̱t ɛ kan dɔŋ mi cu guiy ŋä ciɛ dɔŋ kan dɔŋ luaŋä jɛ ko̱r. Ma ji̱n ciek mi kuuni ɣöö den tuaŋä ber ko̱r luaŋä jɛ ko̱r ɛmɔ. Kan la ma thil thi̱n luaŋä jɛ ko̱r ɛmɔ mi di wi̱n ɛ kä di wi̱n ɛ wut. Cɛ bɛ lɔk ɛ cɛ bɛ lɔk nyɛ ruac. Mi di wi̱n ɛ ŋä kä di wi̱n ɛ wut ŋuɔ̱t ɛ thi̱n ko̱r ɛmɔ. Cäŋ nan yɛn luaŋ thi̱n ko̱r mɔ bä waŋ ayö gat yɛn luaŋ ko̱r ko̱r a wä nɔ män gat yɛn luaŋ lo̱w. Bä rual bä lɛ gual dhɔl ma ko̱r yɛn ri thi̱n for life. Ko̱r a wä nɔ män cɛ ri thi̱n for life ma cɛ dee ben bä. Ko̱ wun diaal mi dee na thi̱n for life kä dee ŋa dɔŋ lɛ nɔ. Ko̱ jɛn ko̱r mi gɔal lɔŋ in ram nɔ jɛ. So mi ko̱r mi guiy ji̱n Martha mi wi̱i̱ lɛ wä liŋ kära diɛn walɛ video dä. Ɛ ko̱r mɔ ko̱r mi gɔal lɔŋ ci nɛ dee mi lo̱ŋ cɛ gɛ nyɛ ruac ruac cɛ gɛ raar. Ko̱r mɔ ko̱r mi gɔaa ŋuɔ̱t ɛ ɣä lany. Cuŋ gula kui̱ bi kui̱ dɛŋ lɔn ŋuɔ̱t ɛ ɣä lany ŋuɔ̱t ɛ ko̱r an yɛ kɛ yɛ män ŋuɔ̱t ɛ ko̱r ka bi thuɔk kä yɛ kɛ ŋuɔ̱t ɛ ŋän ŋuɛt. Ma mi still young cuŋ guic ɛn. Ta ko̱r ta kɛ ko̱r mi jiɛm kir nen. Ka ta ko̱r mi jiɛm kir nen ta kɛ 2 years old ta dee pac ŋuɔ̱t ɛ kä wakɛ. Engine is still working well. My transmission is still running the highway. Cu rɔ muc kɛ mashakil ni lɔrä bikɛ cɔl den ta ŋä ber piny. Rɛy kä la cɔl kɛ ciek gat ca rɔ jiek gat mä gat dhɔl ŋä kɛ gat den tɔŋ ber piny. Kä la nɛn kɛ nyaatdä kɛ yɛn a yɛn rɔ la jiök ŋä ber piny yɛn yɛn a kumɛ tɔ. Wunä bia tek cieŋ ran thoŋ kä yɛ mɔ. Ko bä ka ran rɔ thoŋ kä yɛ. Cia dee mɛ tek. Ɛ jɛ lar yɛ nɔnɔ. Ɛ ko la gɔar bi ɣɔl ɛ tɛ mɔŋ bä yɛn yɛn nɛy ti kɔn. Ɛ mem the very latest news ɛ wunɛ nɛ dawa tɔr jök mi ca nɔ rial nɛ rɔkä. Ɛ dawa tɔr jök mi ca nɔ rial nɛ rɔkä. Ɛ yɛn yɛn cia ku dɔlu. Nööŋ ɛ ta̱a̱ dee ti ta̱a̱ kɛ mut päni. Ɛ raan mɛr ben kä yɛ bɛ kɛ jiɛ mut päni kä. Raan mɛr ben kä yɛ bɛ mut päni kä bɛ diɛn ji̱ ta̱a̱ mut päni bar nan nɔni. Ta̱a̱ kɛ fi kam yɛn ŋa tayar yɛn ŋa tayar ci bɛ nial bar yɛn nial. Jɛ lar yɛ gɔaa. Ta̱a̱ ko̱r bɛ mɛ kar rɛn nɔni kɛ nyɛrɛ. Bɛ dee bɛ dhɔl nɛy. Kä ŋun nɛy kä ŋun nɛy ko̱r. Cia dee mɛ dhɔl nɛy. Ma ŋun nɛy ko̱r. Nɔnɔ ciɛ mi dee dhɔl nɛy yɛn nyɛrɛ. Wiaa dhɔl ni ti kɔn nyɛ ruacni wiaa dhɔl ni garä ti a thin garä kɔ ti a thin dhɔl kɛ cu pen kɔn garä ti mun te nɛ ko̱r mi jiɛ. Jɛn cäŋ 2 years old wiee kɛ dee pa nyaŋ kuan ja thin la nɛn jɛ la muc kɔn kɛ tham. A jɛn ŋuɔn ŋuɔn ni ko̱r. Cuɔr a but ɛ ko̱r ɛ thuɔ̱k cäŋ a bɛ thuɔ̱ŋ ko̱r a bä dhɔl cɔl ko̱r ta̱k ɛ ŋuɛnɛ way am bi ja thin. Way am yɛ kɛ dap ka thin yɛn na nyɛ ruacni mi wiaa but i̱ biaŋ a tiam ko̱r bä way am bi cɔl bä kɛ jɔ nyɛ ruac kɛnɛ na nyɛ ruacni kɛn tiam ŋä ko̱r na. Bä jɛ na nyɛ ruac ni kɛn tiam ŋä ko̱r ni bä jɛ biak kɛ yɛn wayam biak bä ko̱mi dan ni dhɔran ni cäŋ nuɔ̱n ni wal. Mi ca yi tiam ko̱r kɛn nyɛrä bi wayam mi cɔl bi kɛ jɛ nyuɔth ɛ kɛ nyɛrä. Ba nyuɔth ɛ bä wayam mi ka thin ca kɔ kɛ dap wayam mi ka thin. Mɛ guɛy ɛn ni kɔ ɣöö gal ɛ biak ni tiam lakin ŋuɔ̱t ɛ ko̱r ŋän. Ŋuɔ̱t ɛ. Yeah, some ko̱r mɔ ko̱r lat mɛ dɔŋ kiri liŋ gar maro wuli some women are better the kɔŋ. But ɛn ko̱r lat mɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn nyɛra kɛn ca kucɛ kɛn ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ko̱r lat ji̱n dɔŋ ji̱n kui̱ ɛ gɔaa ma liŋ gar maro. Lakin ko̱r amɛ ko̱r mɛ kua mɔ ya lo̱k kɛ ciɛ nan mɛ bɛ disturb ja wä ber ko̱r yɔrɔ mar nyam yɔal ɛ nyan a yɔŋ ber ko̱r. Ca ni cɔl män cɔl ni wun bi ni kulo yiëë kɛ lakin ca ni cɔl män. Ciek mi yɛ cɔl. Kɔn kanä mɔ thuak bi tuɔth, bi tuɔth. Rath kum i̱ wäl nan la mu i̱ wäl nɛnɛ. Wi̱rɛ duɔ̱c kɛ rian i̱ jɛ ben ko̱r. Mi bɛ li̱p ɛn ko̱r. Kɛ ko̱r nɛnɛ a li̱p kɔn a dɛn. So jɛn dee lar yɛn nɔ bi mɔŋdan kɛ news kɔn bikɛ pee bä loc kä news ɛ wä nɛnɛ ca garɛ ca wuc. Ci ben Dawa Turjuŋ, Dawa Turjuŋ bɛ garɛ bar kɛ dhɛl nɔŋ tanɛ kɛ ko̱r. Ɛ kɔn cuɔl nɛ jɛ lɛ li̱w nyuurä ɛ lɛlɛ wä nɛ kɔn kä kɛ ja̱a̱ŋ ci lɛlɛ ben kɛnɛ this time. From this week to next week lan nɛ mobilization kä garɛ wä nɛnɛ. Let us move out. Not to stay in one place. Wanna move. Banɛ rom kɛ kam mɔ cikɛ bi lɛ ben dhɔran banɛ a bä buɔ cäŋ nɔ lɛl lɛ wä. Ɛn babur nan mi cɛ ciɛ lɛn lɛl jɛ lɛ ciɛ thin lɛl lɛ wä kɛn ɛn Makal puɔ̱ny lɛ kɛ rɛŋ lɛn kɛ lɛ gul guath atɔ ma banɛ lɛl lɛ wä dhiaarɛ thin cäŋ dhiaarɛ mi kapi bä banɛ wä thin bä. Ɛn jɛ ɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Bi mal Kuɔth bɛ tiɛ kɛn mi tɛkɛ ti nyuth walɛ nyɔ jek ni walɛ kɛ run. Bälɛ bä raar kɛ kɛ. Mɛ jɛ nan ba bɛ lar yɛ ba bɛ jiɔni yɛ ko̱r. Cɛ ku pay ben kä ko̱r. Ɛ tini kɔn kä wut tanɛ kɛ stand by. Ɔ cɛ la kɔn i̱ walɛ wun nɛnɛ bi mal Kuɔth tëë yɛ kɛɛl banɛ lɛ jiɛk.